Ale, amasapen in, itobang phat pha eipeuva Pathen ithangvah uvin. Kanam mipite, tuni lha ikihoulimpi diu hi ahile, Pu Jangboi, actor ahin, Pu Albert Misao ahin. Amaho hi inam sung uva dinga actor, tu le tua min phao, a min phao jing, mi jouse vetnom chu ahiuvin. Hijeh chun, tuni lha itobang guest inei u hi, kanam mipite, eiho a dinga vangphat ahi kati nomin. Chuteng le, Kuki Wood Star ngailutna jal a, tobanga kihoulim khom dinga, aman tamtah un neipeuvin, ahile avelin, Kuki Wood Star minin kipa thu kaga sei kit in, keima kahile, kamin Henminlal ahin, tuhin amasapen in question in lut pai hitin. Amasapen tah in nangma self introduction ti ding ham, mipi hetthei dingin, hung kibol masapen le chun, chuteng chule aban ban chal hite ti chu kaga sei nom e. Na phat hung kilah le chun phan ti. Kakipah e. Nilhah masapen in Pathen in phat pha eipeuvin. Igamsung gal a tol idou uvin, kum thum lang jong hung che tan. Hinla, athi tampi um jong leu hen Pathen in adamchang se, gam le lam ngailu thei, gam le lam khantouna panla thei dinga eikoi lai jeh uvin, Pathen kathangvah in. Tuni lha a, itobang program, Sir Henminlal coordinator, Kuki Wood, nahin gonna, naote ho, ahilou ahile, Kuki film industry a, actor, actress ho, lang filmmaker ho jong, nahin kaikhom mai tobang phat neigonpeh u hi, lopi kasa in, itobang program hin gong hi, appreciate kabol a khat hile lai in na. Hichu chia pai a poimo jeng ahin. Hichu nangman neihetpeh jeh uvin, chunga kipa thu kasei jin, chuteng le tohkhompi um a jong chung, loi tu paite chunga kipa thu kasei kit in. Kei kahile, amin lhung hi Nehkhojang ahin na. Nehkhojang ahin, Nehkhojang Vaiphei. Min ngai a chu Jangboi eiti jiu ahin. Thinglhang langa kaumna hile, L Khonumjang, Henglep na, Henglep Subdivision sunga cheng kahin, chule, temporary ti dam lang pa kaum ji phat le hin, chulai Tuibung bazar la hin a, um kahin, tule tua hi, toh thei thei ti dam, film shooting ho jong bol te kabol a, toh thei tham thei katham a, lam kakhumon a kapansah pet lai ta hi. Ale, tua hi Pu Jangboi, nang hi, jinei nahi tam ahilou le, gollhang nahi nalai ham ti hi mipi angsunga khatvei naga sei uva ding ham? Tule tua vang kei hi jinei kahi naipoi. Gollhang kahi nalai. Kipa um e. Tua chu, Pu, gollhang Jangboi ti tau. Tina Pu iti u pau chu khatvei a dingin ngau tin, gollhang Jangboi in, aumna, ahilou le akho achenna ho, ahin seitan kipa um in, tuna ban question chal u hitin. Nang hi, kahet khel lou, kasei khel lou ahile, inam sung uva dinga actor lah a din, nam ngailu tah, ban teng le thisan phal ngam a, ka thisan vat khat aum lai sea, kapan ding hi tia, ana viral pa chu ahi ti chu nam mipite hetsah le vel a iga seidoh nom kit u intin. Hiche tobanga, nam ngailu khat nahi in. Tuchung igal uva hi, actor lampang chu chomin ga koi ta di le hen. I topic lampang chu chomin ga koi ta di le hen. Ichan a pan nala em? Hichu mipi hetthei dinga, nei ga seipeh ding ham? Kipa um e na. Ichan a pan la ding ham, tele pan la neo sei ahile, kum ni kum thum lang, khat a kipang chu kisei chai lou ding. Athusim a sei mai mai lou chu, kisei ahile, ni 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 thum beh lut mai thei ahi hijongle. Tom lama ga sei ding a chu. Inin, kei hi, isei ding ham, kaneo a pan ahi. Custom culture lang ti ding ham, ti tha tabang ahi, ti a chu. Henglep gamsunga boina ho jong hi, kana dal dal jeng in na, hita chu ni kibui bui jeng in, bui neo neo vang kipan a, ta chung sadoh ahin, May date 3, jan a pat a chu. Pia la chan gei a vang chu, boina jouse mun tin gam tin kadal a na. Online a sun lou lam ka ngai cha jong jui a, pan ana la jing chu kahi in. Kakipah in, Pathen in damna eipeh in. thina, mun tampi a kona Pathen eihoidoh in. Chu jouse hi, media hin akisei thei pon na, ei chu. Isei nom vang kisei thei lou jeh chun, hethem jeng u hite. Boina tin jouse vang, gam le nam, inam miten ingaichatna mun jouse a vang chu, kana dal ahi na. Pan kana la ahi, mun seh hilou va, mun dang dang a jong hi kana la ahi. Ipa um e, nam ngailu tah, gollhang melhoi tah ban teng le acting them tah khat inei u ahi ti chu inam mipi teuvin tuni lha ihetna ban uva ihet be cheh diuvin kaga deisah in, ama hi acting lam seh hilou va, gal ho va hi pan hah la dan ho ga seina hi ahile, khangthah ho a dingin jong kitilkhou um mama ding katahsan in. Tuna ban question chal hitin, tuhin na professional line ti ta hite. Natohna lampi a, na journey pa hi iti nahung kipatna ahilou le, lunglutna mong mong nanei ham? Hiche acting lama hi lunglutna mong mong nanei uva kona nanei a? Ban teng le, hiche na lunglutna lampi a nachena hi, ichan geiya genthei hahsa natoh am ti pa hi, mipi hetthei dinga neiga seipeh ding ham? Kei hi insunga jong agenthei loi kahin, kapa jong kaneo in eidalha tan. Tia chu kanu toh khosa le kha nachim kahin. Kaneo lai in chun hiche film lang hin kana lunglut deh pon, hinla drama lang ho hi kana pang ji thou in na. Hichun phat ahung che che in class 8, 9 ho kasim a hi, 8, 9 ho kasim a pat a hi custom culture kiti lang hi kakhohsah ham. Hepu hepi ho toh thu le la na, nu le sidong ho koma kana che jin. Thu le la jong kana khol jin, tichun hiche custom culture manthah ding ho hi kanit mama jeng in na. Tia chu chu hi kholdoh hen lang kati ho hi kalunggel a um in tin, chua pat a chu film kibol le ti ho pang kalunggel a ana um jin. Hichea chun kei jong chun han la hihen lang, ipi ham la ho hi jong la jat jat ho chu jil thei thei kana jil jin, ahile phat ahung che chen ahile, phat um tan Anglo kival na. Ready si dong le, dong film chu sei, long keu, nam thusim la ta ya, chun ti pang thei le, ti chun ti bong, kawin tong au de sa hong ke, ti da ham, amaho, ani ke promise nau thu chang chu, de bua, hepi pu te ni ho, ka tum do ho, chu ka kimel chin, cha chu, ti chu ka lungthim a ka ke po, audition a chu ka chia, ti chu dialogue chu ka sei a, acting ka bol a le cha chu, ka thilung se na ke chu, selected ka hung hin na. Cha chu, cha kona chu, Anglo kival chu film a chu ka hung pan to ahi in. Ahila tuhin Anglo kival film chu, vangset tah in, bol doh jou ta pouvin na. Sum tampi nampi sum tichun bol doh louvin um tan. Kum thum vang hi, a first film a dinga hi Anglo kival ahin, a first film a hi Anglo kival a hi kum thum ka phat ka suhmang hin. 2019 a pat a 2019, 20, 21, 21 chan ka phat ka suhmang, cheng khat cha ka lo lou. Ka nei ka lunggel ka ngaito jouse ka podoh. Tua Anglo kival a thil sakhao tabanga mei lo bom ati ho kha na. Ko jong khu kiman ani behseh lou ahin. Chapang cha kahi vanga chu, hepi hepu te ho te si to kihop jeh chu, hepu chi pi ham kati le, mei lo bom he til ka vet le. La London Museum a um te kilou, kitoh chat phat na chu, hepu chin ho koi thei poi kei khangthah kahi in chi, nampi a ding man nom ka nei ta hi. Ka kichoh loi, cha ka choh pia, ka khat loi, lou ka choh pia, ka kila loi hita chu. Ana khol khol in chat ni le, thum a tabang kana khol ta. Hichu, tu chan gei a hi British te museum a ina koi piu chu ahi le lai na. Tu kha hi i hol a hi le kha, so ding a jong kimu jou ta lou. I nu kihal lou te, kihal chai gam hi tai. Ya chu cho jong chu kana koi jeh a chu. Cho ta chun ka het kham kham ma kivon dan ho, golui kivon dan ho, ban le golui nei lou ho chun kana pang hin. Hijongle kana losam uvin na. Tu chan a hi Anglo kival hin ka lai na hin si ka journey la dinga hah pen chu hin pen ta Anglo kival chu training jong phatah a kibol hin, pi ha, hin kam kai a dung dung vai a, na het diu hin shooting lai chu na. Thu na na ja diu hin. Ta chu pan ana kilai hin, a kilolhing jou tapoi na. Hichun, a sung lang thu chu, i tini sei pha ding hilou, hichun lang chu ka ha sei dan ka tin. Jongle i nampi hi na um jeng e. Thil vang hi ei ding bang ta i nai toh thei lou jiu ham na. Hiche hin, bol lou jou tapoi. Kum thum sunga hin, ka phat jong amang in, ka lekha sim jong amang in. Koi young pillars a hi, mentor kasim lai ta hin, college teacher ho jong i support mama jing in, good boy than in ko kaman jeh chu, teacher ho jong na thanom ham ta henge sa kati le, student pha nahi, nampi goulu a dinga, nampi natong a dinga kalsong nahin, phatah a pan nalah ding, lekha jong nahung kile teng le phatah a nasim ding ti uva hin. Hiche kei jong kache, college 12 jong hi, lha 4 tabang kai. Pa jong ei hethem in. Hin, i go up dinga pan la nahi ti ti chu jong, pan nasatah in kala in. 12 jong na pass te tin. Pathen lungset in 12 jong chu ka pass na ahivangin, ni ma chu kibol jou tapoi. Jongle, principal pan ei vailhahna dungjuiya chun, ka lolhing jou talou jeh in kei jong, principal pa mai ti talouvin ka loi ka pai masanga jumna tuchan gei hin ka toh nalai uvin na. Min ei dong dong jing nalai. Hahsatna tampi ka thoh uve. Sum jong cheng khat chang ka mu pouvin, gam le nam ngailutna jal a ana kipan kai tai chu. Gam le nam ngailutna kana kipan na chang ko kibar ana hi tan na. Chang kan bol pouvin, ta pan a chang. 21 a chu film ho tin, a chu pan kana la ahin. 21, 22 chan gei a chu mi koma ka hai lele lai hin, ka sum ka sena film bol a ka hai lele ta ba hin, ka nikho tha, ka tha sum pai ma ka mu poi. Hicha pan a kana kipe doh chu kei jong, film hi ti hi literature a hin na. Hiche chun, kei vang chu hi mo koi mo kati, pu thon pa chun i mo nei ho, i nei ho, thupi tah i nei ho hi, i tai mo koi thei poi. Film in kiso doh lang, movies in kiso doh lang. Kei vang jong aman na lou ding, film in kibol doh la. El ka nei, ti chun. Hilang chu kana lut, langa kona chu culture, custom kana ngailut jeh a chu. Langa film industry kana lut kha ahi. Ti chun, ahung lo, ahung lhasam tauvin phat na chu kei jong hin, hepi hepu te ho chu kahung kitho kit uvin la khat kahin sem in, la kilang le na. Ka YouTube ma ko ve leu chun la kile hin. Kuki ti du ham na, chu iti tai ti kai ham. Hepi hepu te ho ka sem sa, chu Teresa Vare te ka tho hon chu kei dinga. First video jong ana hi. Ising kana bol le kana chepi in. Hita chu ana kal sung to, ana kal sung kahi in. Tichun na in, film kati khat hi. Kei jong hi kham kham a, Hepale Thang ho toh, Coffee Day a hi kitho khom kahi uvin, executive member kahi jeh a chu. Hepale Thang ho thusei jin. Achu training ho jong kana bol khom jin jong kham kham in. Thil tampi vang kana bol doh jou poi jongle, training jong ni vei kana jao uvin aban le. Film and Tele, FTI kiti, Film and Television Institute of Pune kiti na. Chu a course chu 1 month course in chu hoi ta ni poi jongle, a certificate chu FTI a in, certificate a chu kidei ji chun, ahung chun pan kana le kit uvin. Chun certificate, film a hin certificate thum kan kihol ba na. Chu ho kihet kham kham ho chu, kana che to pa film hi ol ol a kan bol to ahin. Jongle film kapa golu kahin pan in, kapan til in jong kanu hi hospital a hung um kit in jongle. Gari neo cycle cha jong kanei poi na. Tia chu kei jong kapa golu kana ve leu chun. Ha jing hin, kinana kidalna ho ngan chang tabang, mi tamna ngan chang tabang hi a chu. Kei chun kajil doh kham kham a chu. Hiche hi ka film hi, ano pa thu chu mi tale. Ka lunggol, ka lunggel pa hi a chu, pasal khat hi a chu, bol doh te ni ta hi ka ha, ka pe a. Kei nga ka va film khat chu na kan bol doh le. Kan bol doh jou, ka release jou a hi, gal kipan pai pai. February a ka release le, February, March, April, May a gal kipan. Tia chu ka film chu ta down dan kit ta. Ale, gam le nam ngailu kihi jeh a chu, date 10 a pat a frontline a kium dan ta. Date 10 a pat a frontline a kium dan le, training, date 7, date 5, date 10 a training ka lut pai pai kit ta na. May lha date 10 a training ka lut pai pai kit chu Pathen lungsetna keiho party chu, keiho Kuki sunga dinga training chai masapen jong kahi deu ahin, chulai chu keima train a pan na hi na. Chu ka loi le pai mi 20 tabang kana pu to uvin, tichun training mun khat na, amun chu Seikong kati mun khat na training ka bol uvin, kong kile pai uvin, Inpi ho le Kuki CSO jong pachatna le welcome na jong phatah in inei uvin. Chua pat a chu gam le nam a dinga kana kipe doh pai hi. Gal sunga bou chu nam la hi jeh a chu khat le ni in la nei bolpeh o ti ho chu ken jong la kiti hin thusei thim lou tah khat thusei sanga la in mi sung a sukha joi ti kihet jeh a chu, album ho nam la ho kana bol na Pathen la ho na. Chu kitilkhou na thei deu, i hat na thei deu a. Tia chu kana pan ji ahi, chule, gal sunga chu sum le pai imu pouvin kei jong gal sunga chu kichang kapan vanga chu anchang bag khat le dal kg 3 seh seh kamu nalai hin na, Inpi ho a kona chu, Inpi ho koi mona hipon, financially lhahsam dan genthei dan pa kasei nom ahi na. Hiti jeh chu album bol chu kaga tho jeh le, direction kaga bolpeh jeh le, eilungset ngailou chun 5000, 3000 eipeh uva ahile in le lou a, kanu anchang kachohpeh lou lai, kachohpeh na chu apan phat jong le na. Phachom e tia chu kei jong chun gam le nam koma chu chuti ka on kah kah le, ta chu kisu ong a, pan kana lah tou peh ahin, tuhin Pathen lungset in, PL ahung lha tan, PL ahung lha phat in eiho jong hi, itoh ding duty jouse chu khatvei kichai ahi tan, toh diu tham ding jouse chu, china ding jouse chu, ha pan a pang a, Pathen lungset a ana kidamsel a tua hi, kichol thei phat ahi, tu tadi dinga hi, eiho, toh phat ahi tapoi lamkai ho, sei ding ho ni sei tauvin ti tia hi, kium a, isum le pai holna hihen lang, film bol ding jong le, kithah pat dinga hi, kigong doh pan pan ta hi, kidoh doh pan pan kamel jong hi, kidoh doh jong nailou, financially a jong, physically a jong, kahung kidoh doh pan pan hin. Chu chan chu, ahung kipan a pan a, film industry kahung lut na pan a, tu chan a dinga hi. Kahung chu ka journey khat chu ahi e. Kipa um e, tua, Gollhang Jangboi, naga houlim chu ngai ahile. Ngainom um mama jeng in, tuhin Albert hi hung lut ahin. Hello, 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 hello. Hello, ja thei nam? Albert, na jai mo? Inge. Oi, hi. Hi. Hi, hi. Kimu thei nam? Kimu, kimu. Sai wa ka camera hi, camera lai ta hi sin ten, hi blur thim se sua ka mai ngai dan hi. A kho poi, a kho poi. Hoilai chan na gei tam no mo sa hi work ke meeting a ka jao le. Pa chu kong kichai. Ban nang a koma kana kimo ho wan chu. Nang kana nga koma kei ni. Sa jang noi, hello. Ni lha pha, ni lha pha. Ni lha pha. Hoilai chan na gei hon tam ang ke poi. Tua chu, Gollhang Jangboi toh, actor, journey a gentheina a san a hung kipat dan chu kana sei lhonin. Introduction part lang chu kana chai lhon ahitan. Tuna masapen in, question aban, Gollhang Jangboi idoh kit masang un Albert welcome na toh kilhonin, Albert ahung lut toh kilhonin, ama question ana bol pai u hitin. Tua Albert amasapen a question kabol nom chu, nang hi i society uva min che mama jing, actor langa, film langa, lei le van langa i min phao mama jing, pachat um tah. Hijeh chun kipapi na um in, kei changval le jong kakipapi in, ban teng le nam mipi ten jong nakipapi di katahsan in. Kipa um e, Gollhang Albert, boi lheh jongle chun, kikhom a kache ding, meeting kabol uve nati ahin. Hijeng jongle, na phat manlu tah Kuki Wood Star ngailutna jal a neihung peh jeh in, nachunga kipa thu kasei in, amasapen a nang kahin doh nom chu, min lei le van actor pa hi, tile chu, mi jousen i nam mipi teu chun ahet soh kei ding ahiuve. Ahin tua hi self introduction ti deu dan chu, phat chu nangman hung kilah masa phot le chun, question iche masang un kanom e. Nge. Kei hi alhangpi a mi jousen, ngailut miten Albert tia eikou ahilou le Albert Misao tia neihet u hi jing in na. Kapun ngaitah a eisah chu ahile Kamthingin ahin. Albert Kamthingin Misao hi kamin lhung ahi jing in. Tuletua hi, tuletua jong hi in kapen a pat ti mai leng, kaneo a kona kahung khosahna chu ahile Misao Lhahvom Village, Churachandpur District mama um na. Chule out of town kiti mai le, town sung ahipoi in. Che keiho hi, countryside lang, side thim kahiuvin. Chuchu hi jing lou ding ham na. Ucha ijat nahiuvem ti ho hi neiga seipeh ding ham ba? Insung lang thu kisei mai le, ka u, keiho ucha hi mi li kahiuvin. Kachunga numei khat umin, kanoiya numei khat umin, aneo pen hi pasal hi, numei ni pasal ni kahiuve. Ale, tua hi, i topic a ilut masang a chun, kadoh nom chu, film industry a hi, iti nahung kipat na, nahung jao pat ham? Na film tho masat pen film chu amin ipi ham ti ho toh, industry sunga na journey hi neo khat neiga seipeh diu ham? Kei hung kipatna hi, kipat chet jong kasei nom hin, kei hi introvert mi kahin, atheng pen kisei le. Chilang pang a hi alunglut jong kana hi hin, chule bol ding in jong kana gel pon. Tua jong hi bol jom ding jong kagel dih poi hijongle na. Ana kipan ahi tah jeh chun hin sei mai leng. Hung kipan na hi leng Maha Film, Maha Film na ja kha diu ham kahe pon na. Maha Film Minlun Hangmi na tho, main role in apang in, producer jong apang in na. Chule director chu Sasang Haokip ahi in. Ama Minlun Hangmi hi kaloi ngai tah, kaloi ngai pen pen ahin na. Chulai tah chu kana ha kivop lai tah u hi jeh chun ama hin, ipi ham, memory sim u te na. A film hi ahit le hit lou chu thu chom hin film khat beh bol leu hen. Ipi ham khonung le vet thei ding hi tia khu. Ei na kou in tin. Chia chu kana jao kha ham ham hi. Chulai chu kahung jao ahile, ilou lah a chu, ipi ti sei ding ham. Tua a, Ahsi Jolning director pa, ahilou a le, Ahsi Jolning hihen lang, Lei le Van hihen lang, director pa ka sir pau, Joel Ongam na. Ama hin, chulai kona chu in het hi ding ham, hoilai pa ka number la an kahe poi, thu kul mi kahi be hi. Mi nau pia le direct a in sei sei chu hi nge ti hin khat kahin na. Hia chu in houpi a le hitobang kabol in atin. Hia chu meeting khat be kimuto te tia kimuto va hiche lai chu. Ka rehearse va bana kabol pai pai jing u na. Hia chu, hia pat a chu hung hi jing dan e. Ka journey hung kipat dan chu na. Aho. Kipa um e, na journey hung dan chu na sei le. Rehearsal khat vei na bol a, acting na bol le. Ichan geiya hi na hung phao doh jing, i nam sung uva kisonpi um tah a na hung um doh jing thei ahi. Mite bangin, ipi ham, jilna nei in lang, ahilou le acting langa jilna nei le chun, sanga hoi jo, kilom jo ai tamtah na bol doh ding nam sunga ka tahsan in na, Bart. Kipapi nom mama jing in, na film ho hi kana ven ken jong na, keima tah in jong ka ven nom mama jing in na acting ho hi. Addition in Ahsi Jolning ahin, Lei le Van ahin. Na film ho hi kana vet vet jing ji ahi. An thim ka sa mama jing khat na hi, society va actor la ding. Hia chu ka kipapi mama jing in, nam mipi ten jong na kipapi diu ka tahsan in. Jangboi, question ka ga doh kit masang in, na film thona ho hi i vetna ahile, Bart, nang hi, itiam mite pao tile English na ha man in. Lekha them tah ding ka tahsan in na. Hichun, nam mipi te hin, ahet nom diu ka tahsan. Hitabanga English na tho a, hitabanga camera maiya na kisen a, na um a, acting na bol thei ahile. Ama hi itobang chan gei ham, qualification ichan ham ti ahet nom tei diu hin. Hichun, na qualification hi ichan na na sim ham ti hi, nam mipi te het dinga na ga sei ding ham? Qualification hi 2019 a chu graduate kana chai na, honors, geography kana la in. Chuchu alhangpi a kisei mai le behind the scene hi kihe behseh lou hin na. Ipi ham, sinmona jong hilou, ahivanga chu i khantou be chen diuvin kisei mai le. Ipi ham, film ho hihen lang, ahilou le promotion i bolnau hihen lang, video neocha cha English in tho phat le hon ipi ham, ei pao hin na. Eiho pao mi ho hin pronunciation hi i vat jep jiu in na. Chi hi lekha thim in, ahilou le lekha thim lou man jong ahipoi. Ei gel dan ti se hi mai in kei hin, ipi ham English pao dan deu a ho practice kana nei ji na, practice hi bou vin. Lekha thim lam koima ka phah ding um lou. Ahivanga chu ka sei banga chu English pao kitho a le chun English pao beh na hung pao jing doh lam na. Min ho ahilou a le, mi words khat khat beh hung potdoh ho chu, ei le ei kingai hen lang, ahilou le director ho beh in ngai hen lang na. Chuchu adih poi an tia le, chuchu, ei mi ki chu la ipi dan, ei pao kijang lou chu kithem lou ding mong chu la ti lou a, English pao i ja a le, English pao chu adih tah a ging hinam ti chu kikhol masat ngai na. Chuchu kana buipi ji a chu themkhat ahi dan dan a chu English pao toh kilou dan a kan seidoh hamham chu, athem vang chu athem kahi poi ti chu kan seidoh ahi. Kipa um e, kipa um e, nathem mama jing e. Tua mabana jong tobanga hi inam sung uva thil phachom tahtah film industry langa hi khantouna thei dinga hi acting nahin bol ding jong kakinem uvin, nam mipi ten kahin kineppi uvin. Tin, i topic un ga lut u hitin, i thupi uva. I thupi uva hi kalut masangin, KUFIDA President Pu Letthang kaga minphah nomin, nangni kakihoupi masanga hi Pu Letthang hi hiche lai Kuki-Wood Star la hi talk show kana bolpi ahin. Aman aseina chu Kuki film industry khantou theina dinga hi amasapen a cinema hall nei angai e ti ahi, aman asei chu. Hichun hiche cinema hall nei angai e ati pa hi industry sunga actor khat nahi lhon jeh a chu nangni lunggel le ngaidan jong poimo dan pa chu ichan a poimo ham ti chu kahet nom jeh a chu, phat chomcha kili ga kihou khom u hite kati ahin. Amasapen in, hiche cinema hall poimo dan hi actor khat nahi lhon na jal in, nam mipi te het thei dingin kiphalam lou hel in, cinema hall aum lou a ahile nagenthei dan u, nahahsat dan ho jouse chun ga sei lhon le chun, ti chu kanom in amasapen in Pu Jangboi ga dong masang kati, aman phat hung la masa hi. Cinema hall poimo dan ga jeng chun sei ding tam mama jeng ding hin na. Acham ban cheu ten. Cinema hall chu apoimo dan chu seilou vang chu min atamjo chun he tan, hijongle thil khat ga sei ding, example a ga sei ding a chu nang thil khat nasem a, ajuhna ding mun nanei lou a, lou a najuh dam. Chutabang chat chu jeng nam. Ni sem ing katin ajuhna ding mun helou hilang. Kana lou chu. Chutabang sei a chu. Tuni kho hi cinema hall umlou ahile, itabang in film bol jong leu hen. Ajuhna ding neilou a, hoilai a isoh diu na, sohna ding umlou a, hall umlou a, hoilai a isoh diu ham. A marketing umlou a chu, nang le kei jong genthei hahsa kihi, thil ibol khat chu, neokhat beh profit, alo neokhat beh um hen tia chu igo na jong hi ding. Ahivang chu nang kangailou tia chu, manna ding a chu na kitong tong jeng theilou hin na. Tia chu. Thil ibol jouse hi, eiho dinga jong phatchom ngai, mipi a dinga jong phatchom ngai ahin. Hiche dinga chu cinema hall chu hung poimo ahi. Chutah le, kiseh chu hilou a, cinema hall hin ikaikhom na thei ding thil ahoi apha tampi aum in. I film a jong hi cinema hall umlou jeh a hi ki control theilou ahin na. Amasapen a sei ding a, Pa Letthang jong asei mai thei tan, preview ahin. Preview kiti chu thil khat le exam nabol teng le khun, a check khat um tete ngai ahin. School a exam nabol teng le check kibol a chuphat le chun a pass ding jeh a mark kipe ahin. Tuni kho hi film ibol ho hi preview kibol ham, kibol lou ham, ahilou le association hetpi ham, hetpi lou ham, ahilou ahile ipi ti ham kihe talou na, chuti a chu film hi literature la dinga asangpen hi a chu aden a danger. Thil custom jong asuhset thei, nam khat natna jong asuhset thei, nam khat natna jong asuhkhah thei. Insa inlhang pa, ahilou le phung le chang kikah jong asuhset thei. Ahilou ahile, tulai paocham thu ti diu ham, kampao dan mai mai jong hi, umdan chu, jongsan uichal kiti na ho hi, ahilou le thil phalou kiseidoh jong hi. Tulai min ajui a, ajui nom. Media, movies, ahilou le video neo cha clips ho jong khu chapang hon ajui a, ajui nom a chu. Chan gei a khu, eiho Kukite chu midang toh kibang lou. Custom culture lhingset anei ti hi jeh uva chu. Hichu jouse control ding jeh uva chu. Mi kimo control theilou, cinema hall nei masat ngai na. Cinema hall hung kinei ahile, preview board hung um tin, preview board ho chun, chi film hi custom asuhkhah am, culture asuhkhah am, insa inlhang asuhkhah am, kinahna thei soh am na. Hichu board ho lang hile, nam sunga dinga phachom ding hinam, ti ho kisan hi. I control theina diuva chu cinema hall hung poimo ahin. Chutah le, cinema hall kiti chu anom nom pan camera choi a video kap jing thei hilou, anom nom pan story jih mana director jong kai jing thei hilou. At least, umdan chu, eiho in gamdang mundang ka chu lou hi jong lou hen chulai a, aching athem, ini kham kham ho koma hi, ikidoh thei ham, ijil thei ham ahilou ahile, program kigong ho hi, neocha cha training kigong ho hi, pan ilah khom thei ham na. Chu jil lou beh a bol, thil dih lou ding ahi, ni chu film hi, ipi ham, mathematics tabang, maths tabang ahin. Aning a ka um, camera kap dan, direction bol dan, acting che ding dan, ijakai thil tampi um hi jeh a chu. Hichu jouse chu, mi film bol kha kamo control theilou, kimo control theilou phat na chu, cinema hall um teng ahile, preview board ho in. Chu jouse chu hung ve in. Review hung kibol teng ahile, show hung kibol in tin, show hung kibol teng ahile, hiche video dungjui, ahoi dungjui a, ahit dungjui a chu kitetna jong hung nasa ding ahin na. Tua hi, simol um lou jeh hi, anom nom pan film akap, anom nom pan dei dan dan a ibol, custom culture asukha ham, asuboi ham um talou na. Achap theng chang a tua hi na jing lai tau hin. Hicho jouse ahung hoina ding ban le. Hiho jouse jong ahi ding bang ta, sum le pai kamu thei na ding kahin suna diu a chu, cinema hall chu poimo phat hi. Kipa um e. Cinema hall apoimo dan chu Gollhang Jangboi in ahin seiyin kipa um mama jengin. Tun, Gollhang Albert in cinema hall apoimo dan chu naseina banin cinema hall neilou jeh a nagenthei dan pau chu neokhat neiga seipeh ding ham Albert? Nge, sei ding chu kahe behseh pon kiti mai le, ipi ham background ho ahilou le, cinema mong mong hi kana boipi behseh lou jeh chun. Actor ho hi ipi tia pep mu ham ahilou le, ipi ti lampang a chu cinema hall a hung kisodoh ham na. Director ho ipi ti kha ti ham ti ho chu kana khol kha lou jeh chun. Seithei kanei poi, hijongle tua chun, Sir Jangboi in ahin seidoh tan kipa um in na, ken jong kahethem cheh tan. Ahi mama jengin, adih jong adih ma ahin. Cinema hall hi aum lou jeh a hi tuchan a hi, ipi ham, film akitho a le jong, a film ho jouse chu preview um lou. Ahoi ham, ahoi lou ham kihe talou. Ahivang a chu, abul a chu hinge, a storyline ana hoi ta jongle, ipi ham, rule um soh kei dan in kahe na, director a kon in kajah dan in. Camera angle hin lang ipi thil tamtah um in na. Chu tulai a hi cinema hall um talou phat a chu kitetna jong chu um na ve ta jongle. Kitetna pen chu don talou a, ipi ham financial lang jong hung kiboipi ta na. Chukei a hi kajuh doh phat phat a le phat ta ti tabang a hung gel in tin. Cinema hall hi aum lou jeh a chu na. Jeh a chu film khat hung kibol doh a le jong, hung kichai a le, audio ho lang ipi hijongle, chu chu asodoh theina dinga chu gamtin gamtang a kiche ta. Tua chu a actor ho jong kigenthei lou ta chu, ipi ham tia le, a ticket ho chu a actor hon kijuh ta chu. Actor ho chun kijuh a, kithum le le tabang ta chu. Tua chu cinema hall hung um le chun, khuti tabang lom lom a chu, hinge advertise ho chu bol chu alou thei lou hi nai na. Hijongle mi door to door a ichohpeh vo ti tabang ho chu um talou ding na. Chule aban le, akhu a hi, show ho hung kibol ding phat le, akhu a hi kiche, ahilou a le, khat khat chu director ho, aboi ding lom ho chu boina jong leu, a actor ho nasan ho chu hung kipei phat leu chun, i value chu hung mang tabang na. I value chu hung mang ji tabang. Actor khat hi a, ipi ham, athilbol, a talent chu kive ji talou chu. Mihem chu na, acha dan, akhosah dan a hung kijudge ji ta chu. Judgmental kit chu, ei society a chu tama tam kit ma na. Cha chu, ipi ham ticket ho bang ijuh a le, actor khat pipi chi tanam bol in, na kingaisang kei ti tabang jong um thei nalai chu. Cha chu cinema hall vang chu poimo mama jing ati chu ken jong kasei thei inte. Kipa um e, nani lhon in, na ngaidan lhon nasei le, poimo mama jingin. KOFIDA President Pu Letthang in jong tabang chun aseijin, apohna dan le, aban teng le, cinema hall neilou poimo dan pa chu asei le. Tuni nikho a ikihoulimnauva jong, hiche topic hi mangcha, kahin mancha ahin. Hichun ken jong kagel khoh mama jingin, ineidoh diu hi, kanom mama jingin ahi. Ahile tuhin, nagentheina ho, nahahsatna ho chu actor khat hina jal in nasei lhonin, cinema hall apoimo bana nagentheinau chu nasei lhonin ahile, nam mipi ten jong hethem untin, tuna bana question ikibol nom u chu, ahile hiche iti bol leu hen, koi chun pan hung la le inampi uva, ahilou le actor chun itobang in pan kila le, or KOFIDA president ho chun, executive board ho chun iti pan la le, nam sunga MLA, mi hausa, mi bolthei, social leader hon iti pan la le, hiche cinema hall chu akisadoh thei dem ti chu idea chu, tuni lha a hi kadei thupi pen ahin na, but nang toh Gollhang Jangboi koma ka question lah a kadei thupi pen khat ahin. Hijeh chun na idea lhon pa hi lungset tah in kiphalam louhel in, nam mipite Hiche chun pan ala ngai e. Ahilou le, tobang pa chun pan ala ngai e, hicha chu pan ala ngai uve. Kitho khom u hitin, bol u hitin, sadoh u hite. Ti khat nangni idea khat pa chu, nam mipi te het dingin, apoimona banin, asahdohna ding lampi khat chu kidong leu hen kanom in, hijeh chun amasapen a sei dingin, Gollhang Jangboi in sei masa le phante hiche question hi. Pau men. Hiche cinema hall hi sahdohna dinga hi, neokhat in bek in sei sao jep lang na. Khoh lou, khoh lou, sei sao. Thuboi masanga chu keiho lang ha kana lhai uve hin. Khohsah ma jing uvin film na kibol nom, film suna ding umlou, genthei hahsat tampi kithoh jeh chun. Cinema hall hi boldoh tei ngai ta hi pan kana lah uve hin. Phai lang jong dal thei thei, chut thei thei kana chun uvin, chapang cha kahin, executive member kana pangin, hepele thang kana support in, kanung kana joi in. Achaina chun, Nemcha Kipgen na, Minister nu, ama koma kana che uvin ama hin, amun, amol chu hin kihol uvin, ati ahin na. Ama hin, government a, Manipur government a, panmun nasatah a tulai tah hin. Amun amol chu hin kisuhto uve lang chapang in hesah uvin ati in. Chuteng a chu, lunggel ngaitona ni kinei jing lai gal in, i up khom u hin na. Chu keiho jong, hepele thang jong, asei maithei, seilou maithei hin na. Chu pan chan a, pan chan a lah u hin. Ale ama chu ahung flop ut thim kit phat na hi, gal a tol hung kit phat na chu actor Thangkhanlal na. Thangkhanlal Haokip. Ama chun, keima private in bol tange tia khu, bol jou lou khu asah ta chu. Mi khat ho dolna ding tabang a le, gal in lap khum ta na. Chu, ana kivangse to pe hin. Hai kita ana kilhai pan, pan nasatah ana kilhai ni jong le. Hitia chu vangset um ta, gal a tol, ta le, thing pan ase dang gal a tol ji hin. Ta chu, ini suhset pi jing keu, tin de mai nai, tan i lunggel ho chu. Hichu ani hita in, gal a tol ji in tu hin. Lamkai ho jong, de bang a kisukhom thei tapoi, mun thing ngam tena kithe thang dam ho, asa thi amang jong kitam thim ta in. Ta chu tua hi, gal a tol hi, na hi, KUFIDA jong hi, silent a kium hin na. Ipi jong le, ta hi lunggel, kingaito ahi in. Ken kadeisah chu, chi cinema hall sahdohna diuva panlah na dinga hi. Keiho seh hilou, eiho seh hilou, inam pumpi uvin tha inei u, na boldohna dinga hi. Ti bol ding ham tia hile. Inam sung uva hi crorepati, pati atam atam chu. Tai ho, cinema hall mai mai ding chu, 20 lakhs man, 30 lakhs man isahpi jong le na. Hoi a hoi de ta chu, ma kat de ta chu, vang a chu. Gamsung, namsung uva hi, itobang lunggel idea podoh ding pa hi um theilou, ti sei dam, hetthem theilou na, iju pen tale, film ho hi, athu a ngailut, ama tahtah ngailut lou uva hi kam dan a kagel in tin na. Achu, amaho va, poimo dih poi hijongle, tuchan geldoh hijongle, tua thah bia vang igeldoh pi diu kadeisah in. Gamsung uva crorepati lakhpati ho hin, itobang lunggel ho hi anei ding um dan chu, turf ho jong hi common ta chu, tulai ho hin, iti ha, ichih louna khat chu pen tia le, na khai toh toh chu mi toh toh hi copy, kibol bol jing, kibol bol jing, kitong tong jing na. Turf ibol uva, Churachandpur turf dim ta, cafe ibol uva, Churachandpur town sung dim ta chu. Ale cinema hall jong chu, bol ding a lom tai, vang khat chan a bol lou lou, vang khat bol le chu, hung kitet kit mai thei, na kipah ta chu. Vang thei thei namsung hi. Achu thil dang dang sang hin tua hi, business jong hi, ahoi a hung hoi ding ahi. Kinei le, ai sei ngai lou, ai hon kibol ding thei, tai vang chu. Film a lunglut te ho hi, agenthei chang, angen chang, hahsa ngen chang kei jeh hi. Ilunggel ingaitona bou kinei ahi in. Achu gamsung namsung uva, aho, aching, athem ho in, agel kho u angai e, number one a na. Aban le, hiche a hin tohna ding uva hi, asuboi thei, sah le lhang kahepoi, thalchoi, hi vam nam sepai kahepoi na, eihon jong, ibek ngam kit ngai hi, hiche pen tale, tulai gamsung hi, khat kicha jeh a jong khat in thil amohsah thei lou ahin na. Khat kicha jeh a khat in, ading, alunggel tah na atoh thei lou jeh a chu. Inam sung hi, ibon uva ipan khom angai kati chu ahi in. CSO hon jong ihetpi ngai u, isupport u ngai. Thingnoi hon jong hitobang na itoh te ngai le, demand a kona exceptional case apeh u ngai. Hichu inam natong, inam uva dinga na kitong hi ti hetthem u ngai na. Hijeh a tong ding pa, tham ding pa jong, lungmong tah a hoisel a itohpi thei diu uva hi. CSO hon jong pan la ngai, thingnoi jong pan la ngai. Ahin sah chai a jong le, nam mipi te hon jong support kit ding u, hijeh chun cheng khat, cheng ni, 100, 200 kasei doh jeng ngai hi, ready sa i um kit u ngai hi na. Achu amasapen a chu businessman kahepoi, loi le pai um chu kei toh Albert jong chu businessman kahi a, sum kaho hon a le kakitho hon a, kaloi chon a business, cinema hall khat ka tun doh thei jeng hon chu na. Tabang a chu. Hichang a bol thei lou a jong le, khat toh kitho khom a, abol theina lampi jong, mipi hon jong kigel u hen lang na. Lunggel thei ho hen chu le. Association ho hin, ata, buipi kit dinga um hi in, Chikim company kahepoi, ahilou ahile, Khokon Construction kahepoi na um dan chu na. Ahilou ahile, company dang dang kahepoi, mo koma hi approach kabol a na. Approach kabol a, cinema hall sa pi vo tia hi. Jong approach kabol a, ta chu kihou thei a, sa doh thei hi, um dan chu na. Chu toh ding jat chu um in. Keima idea chu ni ka ga share le hin na. Chu, sum le pai nei ho kigel doh ngai jin, aban le, association kahepoi, ahilou ahile, company kahepoi, inam sung uva ho jong hin kigel uva, ta chu association toh hin film langa ho toh hin kitho khom uva, sa doh uva, pan la thei u hi. Keima lunggel na, chu ho kibol le, hung lolhing jo dam, hoi jo dam ti dan hi. Kipa um e, Gollhang Jangboi in cinema hall sahdoh ding dan asei chu nam mipi ten ihet soh kei diu ahin. Hichun nam mipi, nam sunga ahaosa ahin, ban teng le CSO ahin, koi koi business lama lunglutna nei hon ikitho khom uva ipan khom leu, hiche cinema hall chu ikitundoh loi jeng thei u ahi. Baicha khen a isahdoh thei u ahi. Hichun pang khom u hitin, kitho khom u hitin, nei sahdoh peh un, ti ahi achomlam tah a gasei dinga chu. Hichun nam mipi ten ihet thempi uva, Kuki film industry khantou theina dinga hi cinema hall agangthei lam pen a itundoh diu, isahdoh diu ahi ti chu, Gollhang Jangboi in aseina bana ken jong neokhat kaga sei hin ti.